SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan. Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. United Seychelles, US. Parti Laliberte, PL. Seychelles United Movement, SUM. Premye progranm i par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Oh mon pei chéri, oh mon pep fier e beni. Oh si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Bonswar ankor enn fwa, frer e ser Seselwa. Nou rezwenn ankor enn fwa lo platform ki ganny donnen atraver SBC pour nou prezant avek zot ankor en pe lo nou mouvman, Mouvman Lavwa Seselwa. E pour sa enn video, nou pou anmenn zot en pti pli pros avek nou dokiman prensipal ki gouvern nou mouvman. E sa se nou Konstitisyon. Nou mouvman, nou koze dan nou dernyen video ki nou ti fer, e nou ti dir pour dir nou vreman pe pouse pour nou fer sir ki i annan sa vre separasyon pouvwar dan nou pei. En keksoz ki nou'n fer nou, pour nou etabli e montre pour dir nou en mouvman ki serye e nou vreman, vreman anvi war en vre separasyon pouvwar. Premye keksoz ki nou'n fer, nou ti koz ladan dan dernyen video, se ki nou pa pou partisip dan eleksyon prezidansyel, nou pou partisip zis dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Deza la, nou fer ki nou garanti ki desizyon ki ganny pran par Legzekitif, i pa ganny afekte, i pa afekte nou, letan nou ganny elekte dan Lasanble Nasyonal, parske nou pa pe pran lord avek Legzekitif, parske nou reprezant selman sa bann dimoun ki'n elekte nou. Sa i laliny de baz. Pour siport sa, dan nou Konstitisyon, nou'n fer provizyon pour en Parliamentary Committee. Kisisa en komite parlmanter? I senpleman en group, en platform, OK, ki ganny etabli dan nou parti, ki pou ganny etabli dan nou parti letan bann dimoun i ganny elekte. Par egzanp, si nou ganny nou, nou pa konnen konbyen sez, me nou pe ekspekte ki nou ganny nou serten sez dan Lasanble Nasyonal, letan bann dimoun i konpran nou mesaz. Sa bann dimoun ki ganny elekte, zot pou vin ansanm e nou pou kree en komite parlmanter. Sa komite parlmanter pou annan son prop chairman, i pou annan son prop sekreter, e zot rol i pou strikteman annan pour fer avek travay ki zot pe fer dan Lasanble Nasyonal. Pran an kont prezan ki lider Mouvman Lavwa Seselwa, li i pa pou en manm sa komite. I pa pou en manm atitre sa komite. Me plito i pou en manm ki nou apel sa en ad hoc. Son rol lo sa komite i senpleman pour obzerve e pour fer sir ki letan bann manm komite parlmanter i pran zot desizyon, zot pa pe vyol bann krwayans fondamantal mouvman. Se tou. Sa lider Mouvman Lavwa Seselwa, i pou napa okenn drwa vote, i pou napa okenn drwa pour etabli okenn mosyon, i pou napa okenn drwa pour li coerce or enfliyans desizyon ki sa bann manm parlmanter i pran. Son sel lenstans kot i kapab fer serten lentervansyon, se donn gidans ki bann manm sa komite parlmanter pa al an deor provizyon ki ganny fer dan nou Konstitisyon, e byensir Konstitisyon pei. Se tou. So, si i annan en mosyon ki pe ganny met devan, sa mosyon i ganny diskite par bann manm parlmanter, e an kolaborasyon avek zot constituent. Si i annan en mosyon ki pou konsern lanvironnman, sa komite i annan drwa pour envit bann expert dan lanvironnman pour deliber lo serten size ou lo en lalwa, e pran desizyon baze lo lenformasyon e levidans ki i ganny donnen avek zot par bann expert. Parti or Mouvman Lavwa Seselwa, li, son ladministrasyon pou napa okenn pouvwar lo sa komite. Nou'n fer sa ekspre. Akoz ki nou'n vwar dan lepase, souvan, se nou war desizyon i ganny pran lo nivo parti, apre i vin pei, apre i vin sa endividi, mwan ek ou. Nou le fer lenvers. E mon krwar lenvers i le meyer. Se ki nou pran the people, lepep, nou pran pei, e parti li, i annan pour li aksepte sa ki lepep e pei an zeneral i dakor pour fer. Eski pou annan lenstans kot petet parti pou dezagree avek desizyon ki pe ganny pran? Potansyelman, wi. Me letan ou pe ganny elekte dan en lofis, parey Lasanble Nasyonal, mwan, mon drwa endividyel, i pa pou zanmen devret pas par lao, o pli enportan, pour ki sa enn ki'n elekte mwan. Parski letan ou ganny elekte, ou pa master ou. Non, ou pa master ou. Ou serviter. Sa dimoun ki'n elekte mwan, son pouvwar in envesti dan mwan. Son pouvwar i pa'n dan mwan. I pa vin pour mwan li. I en envestisman ki'n fer dan mwan. Mon bezwen retourn kot li avek en prodwi. Mon bezwen retourn kot li avek profi. E profi ki mon retourn kot sa, ki nou retourn kot sa bann dimoun, se nou bon travay ki nou fer an relasyon avek son aspirasyon. So, sa ki enportan. E sa komite parlmanter i fer ki sa, zot pou prezerv sa. E lefe ki the leader parti pou napa lotorite, sa komite parlmanter, e sa i bann safeguard, parey nou dir, bann proteksyon ki nou mete dan sa Konstitisyon, ki fer ki nou mars lo en semen ki drwat, en semen ki nou tou nou konn nou grander, napa personn ki pli gran ki lot, e Seselwa i reste, Seselwa ki'n elekte nou, i reste pli gran ki nou. Sa ki nou anvi promote, e se sa lide deryer nou parti. Parski i annan serten bann rimer ki pe go on, mon le dir sa, e i annan dimoun ki pe konmans fer bann rimer, konmkwa mwan avek Msye Andre, nou pe al partisip dan eleksyon prezidansyel, Msye Andre pe rod pouvwar pour li. Mon demann mwan lekor en kestyon. Si nou ti anvi pouvwar, nou pa ti pou vin dan Lasanble Nasyonal. Petet nou ti ava konteste prezidansyel. Pa pouvwar ki enteres nou. Dayer, sa mo pouvwar, mon pa kontan li, mwan. Akoz i en mo ki negatif dan li menm. Power. Mon prefere sa mo responsabilite. nou pe pran lo nou responsabilite ki petet nou pa ti menm devret pe worry nou lekor avek. Parski si mon pran nou sitiasyon, nou ti kapab dir, ok, nou kapab survive, non. Me letan nou get nou frer, ser Seselwa, ki napa menm kouraz ki nou, non, non. Desizyon ki nou'n pran, nou pa'n fer li pour nou benefis. Nou pe fer li pour benefis sa dimoun ki apel nou Seselwa. Anba nou Seychelles First agenda, dayer sa i pour nou manifesto ki nou pou travay, nou pe travay lo la, ki nou Seychelles First agenda, ki nou anvi met Seselwa premye. Seselwa, a mon avi, dan mon lobzervasyon, i nepli premye dan son pei. E sa i konsern nou. E se sa rezon akoz nou la. E non, mwan ek Msye Andre, nou pa pou partisipe dan eleksyon prezidansyel. I pa pou arive, ni la, e menm posibilite, ni menm dan next eleksyon. Vwala en pti pe bann keksoz ki nou pe reflesi lo la. E nou swete ki bann dimoun ki pe ekout nou se swar, i konpran. I konpran ki direksyon ki nou pe vini. I konpran ki nou pe esey anmenn devan pour sa pep. Nou anvi anmenn pour pep Seselwa en Sesel, en Lasanble Nasyonal ki vreman, vreman annan ou meyer lentere a ker. E se sa nou lobzektif 2025, e se sa ki Mouvman Lavwa Seselwa pe pouse pour 2025, ki sa Lasanble Nasyonal i ganny son vre, son vre, son vre lenportans dan nou sosyete modern. E avek sa, ma dir en bonswar e mersi pour tou bann ki'n ekout nou. Ankor enn fwa, nou dir mersi SBC pour sa loportinite ki donn nou pour nou kapab share, pas nou pwennvi e fer dimoun konn nou mouvman en pe pli meyer. E koumsa, i ava ed zot pour fer bann desizyon enformen, letan sa moman i arive pour swazir lekel ki pou reprezant zot dan nou Lasanble Nasyonal. Ankor enn fwa, mon swet tou dimoun en bonswar e a tre byento. Sa i mon rev, sa i mon swe, sa i mon serman, i en siplikasyon, menm en devosyon devan lepep, devan lesyel. Premye Sesel, touzour Sesel. Sa i mon rev, sa i mon swe, sa i mon serman, i en siplikasyon, menm en devosyon. Sa ti progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Aprezan i progranm par United Seychelles, US. Wi, kote nou, me nou pou vann kote isi, pa pou vann nou. Nou pa bezwen larzan pou al avek se nou, nou. Pa bezwen ayer, nou, Seselwa, nou bezwen viv nou. Oktob 2024, egzakteman 4 an anba gouvernman LDS. Onnetman, mon ti vot LDS lannen pase. Be apre, ler mon'n swiv li de trwa lannen, pa bon, en? Toultan mon LDS, mwan. Toultan LDS. Mwan, depi mon lavi, en, mon'n siport li. La mon nepli kapab siport li. Akoz i en bater latet. Zis i pran larzan, i donn zis son bann dimoun, i aste palto, me ladan ti annan larzan palto. Pa ti pou donn bann vyeyar 10 000, ler ou dir li, i dir zanmen in dir sa. Dokter Herminie, ki ou panse lo sa dernyen 4 an? Mon krwar dan sa dernyen 4 an, in annan en tre gran regresyon dan nou pei. Lo preski tou endeks, lokal, enternasyonal, nou'n regrese. Nou, nou ti abitye premye dan Lafrik pour pouvwar dacha. Savedir, nou ti annan larzan pour nou aste komodite pour nou ek nou fanmir. Ozordi, nou pa aparet parmi sa premye 10 pei dan Lafrik. Pri lavi in tous plafon. La Digue, en bwat rezile in ariv 200 roupi, 300 roupi en bal siman. ki mannyer Digwa pou kapab viv? Si zot ti donn nou soulye, ti a war ler soulye pe pez nou, ti pou ganny zanpoul. Akoz si pa nou ki'n triyange, nou'n travay dan nou lavi, zot pa ti pe la zot. Mwan depi 12 an mon pe travay. Konpran mwan? Ozordi zour i dir ou tou keksoz i oke, kwa ki oke. Pour zot i oke. Akoz zot war tou keksoz pe met lo latab. Be ou en ner pour pa ganny en pti bout pwason pour ou manze, zot pa pe get dan nou welfare. I mal. Lendeks lanvironnman, kalite ler, nou'n desann. Nou ti premye dan lemonn, ozordi nou 9yenm. Proteksyon biodiversite, nou ti 59yenm dan lemonn, ozordi mon krwar nou'n ariv 78yenm. So, menm dan lanvironnman nou pe desann. Pandan sa 4 an, nou'n vreman, vreman an aryer lo tou faz lavi. La konmela, nou pei zero, nou pei dan kriz. La mannyer i ete, kanmenm zot pe kriye, pe dir sepa, i pe isi, laba, i deplorab. Mwan, si mwan mon ti enn sa bann dimoun ki ti'n donn zot mon vot, mon ti pou debout devan zot, fransman, zanmen ankor. Nou'n ariv dan ranpar, zis pour nou roul lot kote, non? Lendeks lenfrastriktir, la osi nou ki ti top dan Lafrik. Me ki nou'n vwar dan Sesel pandan dernyen 4 an, en gouvernman ki'n fer bann lenfrastriktir, batiman ki pa alaoter ditou. Lopital La Digue i en legzanp tipik ki'n deza konmans crack, napa ni menm 1 an. Ou annan ou en track ki sipoze anmenn meday Olenpik, in fini dekole. NIHSS in bezwen fermen de fwa akoz i ranpli ek fungus. Nonm tourizm. Ozordi ankor nou dernyen dan Losean Endyen. Akoz polisi sa gouvernman, taks partou. Sesel in vin non konpetitiv, tro ser. Partou kot ou pase, bann pti lotel, bann pti guest houses, i annan ki konplet, i annan ki'n fermen tou, i annan ki pa pe fonksyonnen. Ledikasyon, toulezan rezilta i vin pli move. Nou servis lasante, dimoun nepli annan konfidans ladan. Dimoun i al lo bato Sinwa. Dimoun i dir ou i ganny lenfeksyon dan lopital. Premye fwa dan nou listwar, set zanfan i mor dan lespas 7 zour. Sa leta nou lasante anba sa gouvernman LDS. Lakaz, apard ki nou bann proze 24, 24, 24, nanryen pa'n ganny fer. Apard ki enn de bann lakaz cement board. Tou proze lakaz ki Minis Billy Rangasamy ti dir nou pe al ganny fer, ler ti fer meeting piblik, tou sa bann proze i ankor lo son computer. Lakaz i en gro problenm e pou vin pli gro problenm pour nou pei dan sa prosenn 5 an. Erezman, Chantal, i annan en lopozisyon for parey United Seychelles. San sa sitiasyon ti pou pli pir. Ou rapel lo konmansman, zot ti aret donn zanfan goute. Zot ti koup part rental. Zot in fer monte pri bis. Zot ti le menm entrodwir loan pour tou etidyan ki pe al etidye aletranze. Zot ti le ferm Air Seychelles. E se gras a nou, nou'n lager dan bann press conferences sa letan ki gouvernman in backtrack. Ti'n fini par dan tourbillon si nou pa ganny dokter pour sov nou. La i konnen vot pe vini la. I met dimyel, i met en pe pe sa dimyel sa, mon krwar, non, i met en pe, non? Pour dir ou gout sa. La ou tonm dan sa zafer, ou nek ou ale, ou flanbe menm la. Apre lannen prosenn, ah, lot lannen ankor, la, ou al tous vineg. Ozordi dan nou pei i annan plis diskriminasyon. Ek nou pa ek nou in vin en gro problenm. I vre, dan tou dilon nou listwar i annan ek nou pa ek nou, e ti'n preski ganny elimine anba Prezidan Faure. Me la in retourn ankor. E mon'n La Digue mwan, La Digue ek nou pa ek nou i enpitwayab. Digwa i ganny pini zis akoz en fanmir pa kontan zot, ouswa i an konpetisyon ek zot dan biznes. Tou dimoun i dir ou lord i sorti anler, pli o, aret fer sa, aret fer sa, pran son license, sezi son isi, sezi son laba. Sanzman fodre arete. Se sa pei bage, en? Koule. Soufrans. Pei ek La Digue an zeneral pa'n avans ditou pandan sa dernyen 4 an. Nou dernyen azenou an terib, terib, terib. Prezan dimoun i viv fristre, kanmarad. Fristre, kanmarad. Vyolans. Vyolans, fristrasyon, en. Problenm, pa kapab rezoud, tir lo kanmarad. Laliberte. Oli laliberte dan Sesel? Dimoun i per pour koze. Dimoun i per pour partisip dan bann aktivite politik. Pangar zot ava perdi zot plas. Pangar zot ava perdi zot license ti biznes. Dan en pei parey Sesel, ki pei sivilize ki sa i egziste? Si nou le keksoz i deroul byen dan Lasanble. Dan Lasanble Nasyonal ozordi, i vreman en laont. Akoz ozordi, manm parlman pa annan drwa koze. Nek ou dir si koupe. Sa se landrwa kot i sipoze annan laliberte lekspresyon konplet, garanti anba nou Konstitisyon. Lasanble Nasyonal pa ekoute konmela, mwan. Akoz i tro dispit, li pa ekout Lasanble ditou. Lasanble, ben wi, mon ekoute, ennler mon pa tro ekoute tro bokou soz ladan. Lasanble i fer mon latet fer mal, mon pa gete, mwan. Ler laba pe koze, mon fermen, akoz ou pou tonm latak. Mon gete, mwan, Lasanble. La toultan, met zot obzeksyon. Pa koz bokou, i a tir ou. Onorab Vidot, mon pou demann ou sorti dan lasal, silvouple. Onorab Aglae, mon pe demann ou sorti dan lasal. Onorab Loze, mon pe demann ou sorti dan lasal. Onorab Pillay, mon pou demann ou sorti dan lasal. Sa Lasanble i reprezant en gran dezapwentman pour lepep Seselwa. Sa ki nou'n war pe arive ozordi, se ki nou pe viv dan en diktatir. Manm Lasanble nepli annan drwa pour demann kestyon. Ou pa kapab demann bann kestyon ki pertinan pour lepep e fer gouvernman vin accountable, vin reponn. Bann minis i bizi pe travel. Dan lenstans ou war kot ennler napa kestyon akoz minis pa kapab vin Lasanble. E tousala ganny proteze par en Speaker ki pran lord avek Prezidan Larepiblik. Sa ki nou bezwen dir, se ki lepep in ganny en Lasanble Nasyonal ki pa pe reprezant sa ki i anvi. I pa pe reprezant lepep, me i plito reprezant gouvernman, la pour defann gouvernman, i pa pe regard lentere lepep. Ou rapel drog ti pou ganny rezoud dan 100 zour. Ozordi lakantite drog e kalite drog in miltipliye. Nou'n ganny dir ki annan en lalis trafiker, personn pa war kot i ete. Sitiasyon drog, menm lo pti zil parey La Digue, in vin enpitwayab. E gouvernman pe fail dan sa lager kont drog. Laliberte lapres, nou'n desann lo lendeks. Ozordi zournalis i ankour akoz in al tir portre avyon. Me sa dan Nor Kore ki ou war bann keksoz koumsa. Me nou pe vwar li dan Sesel, dan lanvironnman miltiparti, latransparans i nepli egziste. Rapor CCCL. I vini dir ou CCCL son rapor pou ganny an Fevriye. Depi Fevriye sa lannen. Ozordi la nou'n ariv Oktob. Zot in vin avek en lot riz, pou al fer en lot meeting pour bann dimoun CCCL. E sa pe ganny fer akoz zot motorcade ek rally pe ganny fer le 3 Novanm. Menm parey budget mon kapab dir ou, pou dan Lasanble sa lannen, le 31 Oktob, kot zot pou vin avek enn de dimyel pou anbet sa pep, pour zot vin motorcade avek rally lo laplenn Anse Royale. Ki pe arive ek Travizory? Konbyen milyon roupi lepep Seselwa in ganny vole? Ki problenm ki zot pa kapab donn nou en kopi sa kontra pour ki nou menm nou a zize, nou ava lir e nou ava enterpret sa ki nou vwar, e sa ki nou pa konpran, nou ava demann kestyon. Lalis perpetrators, sa osi pran kit ek li, apre li vini deside dir ou en perpetrator. Sa Sesel ki nou pe viv ladan ozordi. Foreign policy, sa gouvernman in konpletman fail. Ozordi, Lasin preski pa pe ed nou ditou, napa okenn sipor bilateral, en pti 100 000 dolar isi, en pti 100 000 dolar laba. Kiba in pous tou spesyalis, in ferm lanbasad, ozordi pe al laba pour al rod dokter. Lenn, pourtan li i en desandans Endyen, i en Endyen, ou ti ava ekspekte premye pei pour li al fer vizit ofisyel se Lenn. Ziska ozordi pa ankor kapab. Akoz, ankor enn fwa, sa gouvernman LDS in fail nou a nivo enternasyonal. Dokter Herminie, i annan en alegasyon kont ou ki mon'n tann Minis Hassan koz lo la, lo sa size sekirite sosyal ki ou pe dir ki i pou sorti 65 an pour desann 63 an, e menm mon'n tann Prezidan Larepiblik osi koz lo la dan some lazenes. Ou konnen i annan keksoz ki granmoun ti toultan dir nou, tou lanmor i annan son siny. E sa some lazenes se egzakteman sa. Nou deklarasyon ki nou pou fer sekirite sosyal sorti 65 an pour vin 63 an, nou, konman en parti travayer, nou krwar ki sa i kapab ganny fer. E zot pa kapab fer nanryen ki pou dan zentere travayer. Nou polisi taksasyon i konpletman diferan avek pour zot. Nou polisi lo depans larzan gouvernman i konpletman diferan avek pour zot. Reform dan pansyon pou konpletman diferan avek pour zot. Se sa bann keksoz ki pou fer li posib pour nou fer redwir laz sekirite sosyal 65 an pour vin 63 an, konman en siny respe pour nou bann vyeyar. Se zot ki'n travay ler nou, nou ti pe lekol. Ozordi, ou a demann zot pour skente ziska 65 an pour zot ganny en pti pansyon. Si LDS pa konnen ki pou fer, i zis sorti ale. Les nou fer li. Pour terminen, mon annan sa bann kestyon swivan pour lepep Seselwa. Eski ozordi zot lavi i pli meyer ki ti ete 4 an pase? Eski ozordi zot annan plis larzan dan zot pos ki 4 an pase? Eski zot annan plis konfidans dan nou servis lasante ozordi ki 4 an pase? Eski zot santi zot pli sen e sof dan zot lakour ozordi ki 4 an pase? Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par Parti Laliberte, PL. Frer, ser Seselwa, bonswar. Ozordi i fer nou en gran plezir pour vin anver zot, pour donn zot en pti pe apersi lo nou parti, Laliberte, ki'n pa tou resaman resevwar son sertifika pour li kapab partisip dan politik aktivman Sesel. Avek mwan aswar la, nou annan nou bann manm Komite Egzekitif ki pour le moman nou la pour konman bann caretaker parti, e sa parti pou deside pli tar pour li fer en konvansyon. Sa konvansyon i pou ganny fer avek bann manm egzekitif, avek bann manm anrezistre ki'n peye, e zot pou deside lekel bann dimoun ki pou pran bann rol prensipal pour diriz parti. Parti li menm i pou annan en striktir ki diferan avek ki nou'n war dan lepase. Nou krwar ki Laliberte i pou vin avek en diferans, akoz nou believe ki, nou krwar ki politik partizan, fodre nou sorti ladan e nou adres bann size ki priyorite dan pei. Bann size parey bann sitiasyon, bann defi ki nou rankontre dan kominote. E ler nou annan bann problenm, nou pa kapab met nou parti devan, or me met kominote premye devan. Alor, mon dir avek zot, bann frer, ser Seselwa, fodre ki nou annan en grander lespri pour nou kapab aksepte bann lezot parti ki vin avek bann diferans. Diversite i enportan. Diversite i ede pour anmenn bon gouvernans dan pei, akoz sa ki pou fer plis deba politik, ki pou fer plis bann nide, pou anmenn plis bann nide devan, ki nou kapab analiz byen, regard byen avan ki nou fer en desizyon. Alor, ler tou keksoz in ganny analize, tou keksoz in ganny regarde, i fasil pour pran bann bon desizyon e ki personn dan kominote pa ganny kit deryer. Bon, mon bann frer, mon pa pou dir bokou lo aswar, akoz nou tou ki la, nou annan keksoz pour partaz avek zot. E mwan, mon ti a dir avek zot, pa per, ralye deryer Parti Laliberte, akoz sirtou bann zenn ki la deor, akoz sa nouvo lespri modern ki nou pe vin avek, i pou annan plas pour tou dimoun. E la, mon ti a kontan donn nou sekreter zeneral, Msye Dice, pour dir enn de pti mo konsernan nou parti, ki mannyer i pou fonksyonnen. Mersi. Mon dir alo avek tou Seselwa. Ozordi, pour mwan, ankor en lentrodiksyon avek en parti politik ki byen nouvo, avek son non Laliberte. Laliberte i vedir en lespri libere. En lespri libere vedir osi en lespri ouver. Nou promot en stil politik ki ni gos, ki ni drwat, en stil ki nou apel sosyo-liberal. Nou pou entrodwir en keksoz pour Sesel, pour nou krwar, annan en bon pe Seselwa ki krwar dan en nouvo fason fer, en nouvo fason politik dan Sesel. Sa ki nou anmennen, en keksoz ki, an en kote, nou prezerv kiltir Seselwa, en lot kote, nou le anmenn sa ki pli bon dan lemonn, savedir dan tou fason, lekonomi, lanvironnman, sosyal, nou le anmenn en keksoz ki nou apel en pratik pli meyer. Sa ki pli bon dan lemonn. Akoz nou osi nou krwar Sesel i merit en fason, en kalite, en o standar, en standar enternasyonal. Laliberte i la pour promot e pour fer Seselwa ganny sa sans, ganny sa antre, si ou le, dan sa nouvo lespri, lespri ouver e lespri enternasyonal osi. Mersi. Bonswar tou Seselwa. Apre ki sa bann keksoz ki nou lider, Sekreter Zeneral, i dir, met en pti lanfaz ankor lo la, se laliberte pour en parti pour tou dimoun. Popilasyon, depi anba, middle class e anler. E nou, Laliberte, nou pe vini pour nou pe konsantre plizoumwen lo bann popilasyon tre ba, mwen fortinen, e bann middle class, otomatikman bann ki anler i benefisye ler i arive. Akoz nou bezwen lev standar. Nou tou nou war ozordi Sesel, sitiasyon pa bon. Alor, pour nou kapab adres sa, se lekonomi ki primordyal. Lekonomi, se ki nou pou atake lo la, se anmenn larzan dan pei. Anmenn larzan dan pei, e ler larzan i antre dan pei, nou napa problenm. Nou kapab rezoud tou problenm, lasante, ledikasyon, lapolis, teachers, tou keksoz i ganny redwir, bann dimoun sosyal, tou keksoz i ganny redwir si ou annan larzan. Si ou napa larzan, ou bezwen al mandyan. Nou pa le kontinyen Sesel i vin parey en pei mandyan. Nou bezwen avans pli devan ki sa. Bonswar, ser frer Seselwa. Parey in ganny dir pli boner, nou en tim ki pou war ralye ansanm e nou solid. E sa se senpleman se ki plizyer fwa nou war ki pei i ganny dirize dan diferan fason. Me ozordi, mon pou koz spesyalman osi lo laspe lazenes dan pei. Plizyer fwa nou pe vwar kot zenn, zot menm zot ki pe struggle, zot menm zot ki annan bokou defayans. Me nou, nou la pour anmenn sa ladiferans. Me wi, ler ou pe dir mwan ki nou pou fer pour ou, Laliberte pou la, se senpleman anmenn bann rezolisyon, ekout zot lavwa. E plizyer fwa se sa ki nou pa pe tande. Zot pa pe ganny ekoute. Me nou dan Laliberte, nou vin avek en polisi, se zot lavwa ki ganny konte avan. Savedir, ler i annan en propozisyon, i ganny mete lo latab, i ganny diskite, i ganny analize, e ler i pran desizyon, nou tou kolektivman, nou partisipe ladan. E se sa ki pou anmenn en diferans demen. Me pa bliye osi, ler ou dir nou pa krwar dan politisyen, be annou asize, annou reflesir, lekel ki fer en politisyen? Se zot. Sa vot ki konte, se sa ki anmenn sa ladiferans. Se mon krwar se la sa sans ki Laliberte ozordi ler in vini, i pa pe vin avek en lespri mazin dan nou pos, mazin zis nou lekor. Nou pe vin la pour anmenn en diferans, e si zot osi zot ganny envite pour vin on board. E se sa lapel ki mon pe lanse ozordi dan sa lentrodiksyon, pour mon anmenn zot on board de Laliberte, e dousman, dousman, nou pou marse. Nou pa bliye osi, nou pa pe mor apre eleksyon. Se la ki zot pou war nou, nou pli for. So, ralye ek nou, siport nou, nou a vwar zot 2025. Bonswar, pep Seselwa. Ankor enn fwa, nou pe entrodwir zot avek Laliberte, kontinyen dan menm laliny. Nou mazin tre byen, ler nou pe dir laliberte, pa en bout laliberte ki nou pe fer krwar. Se laliberte ki nou bezwen avans nou pei. Nou'n vwar ki nou'n ganny dir dan lepase pour nou laliberte. Me an realite, zot tou konnen kwa ki zot pe fer ki normal, me selman nou ganny afekte. Pour nou debout laliberte, se fransman, se nou drwa konman Seselwa, konman Zilwa. Annou debout pour nou pei Sesel. Annou sevre laliberte. Se Parti Laliberte ki pou anmenn sa. Mersi. Zeneralman, nou envit tou Seselwa pour pran en soft copy avek nou manifesto, Laliberte. E Laliberte, i osi la pour en serten disiplin, pour en kalite ki o, me osi nou krwar dan happiness, avek en serten lespri ki ouver, parey nou dir avan. E nou swet tou Seselwa, e Sesel antye, en campaign, political campaign avek en eleksyon ki deroul dan lape e dan larmoni. Sa ti progranm par Parti Laliberte, PL. Aprezan i progranm par Seychelles United Movement, SUM. Pep Seselwa, bonswar. Tou lendikasyon i montre ki nou pei pe fer fas avek en kriz lapovrete ki'n ariv lo en nivo ki, konman en nasyon responsab, nou nepli kapab tolere ni menm ignore. En kantite fanmir nepli kapab met manze lo latab. En kantite paran pe vwar li ekstrememan difisil pour siport ledikasyon zot zanfan. En kantite zanfan pe grandi san ganny akse avek ledikasyon de baz. Pri lavi pe kontinyelman defons plafon. En kantite travayer pe viv lo en saler minim ki to ou tar pou anmenn zot dormi obor semen. Nou bann frer avek ser dan liniform pe kontinyelman pran gous partou kote e nou sistenm sekirite pa an bonn sante. Apre en kantite resers, nou'n etabli ki sa problenm i pa zis en problenm ekonomik, me i osi en problenm degradasyon sistematik nou fabrik moral nou sosyete, an rezilta move gouvernans nou pei. Ser, frer Seselwa, ozordi dan nou pti pei, nou war bokou bann keksoz lapovrete. Bann zenn manman, sirtou bann manman tousel ki pe soufer pour sonny zot zanfan. Mon'n koz ek bokou bann manman tousel, zot dir mwan sa saler minimum ki zot gannyen, 7 a 8 mil roupi, pa ase pour zot viv, pour sonny zot zanfan. Ler zot in pey delo, elektrik, lakaz, daycare, sa larzan pa ase pour zot aste manze. Sirtou bann ki annan de trwa zanfan. Ladan menm, zot dir mwan zot bezwen al fer lezot kalite debrouy pour zot viv. Sa i fer bann manrmay, sirtou bann manrmay ki lekol pa perform, pa konsantre dan lekol, e i annan bokou zenn ki kit lekol byen zenn. Zot ganny enfliyanse pour vann drog, pour zot kapab ed zot manman pour sonny zot pti frer ek ser. E i annan bokou, bokou, mwan mon'n koz ek enn de teachers, zot in dir mwan dan lekol i annan bokou manrmay ki pe vann drog pour zot kapab ganny sa larzan pour vann, pour ganny larzan pour sonny zot, donn zot manman pour sonny zot pti frer ek ser. E menm i annan bann zenn fiy osi ki pe fer prostitye. E sa i vreman fer lapenn, i vreman tousan. Akoz mwan, mon en manman, mon santi sa sitiasyon ki bann manman tousel ki pe pas ladan. I vreman fer mal. E mon ti espere ki keksoz anba sa ladministrasyon, sa pei ki la, sa gouvernman, ti ava aranze e koze. E menm i annan en bon pe manman tousel i dir mwan koumsa, zot in al fer laplikasyon kot sosyal, e zot laplikasyon pa'n ganny aprouve. I vreman sad pour war bann sitiasyon koumsa dan nou pei ki pe arive ozordi. Levidans i kler. Lapovrete dan nou pei in afekte dinyite, loportinite e lespwar en meyer fitir tro bokou nou Seselwa. E se pour sa rezon ki SUM in angaz li dan kreasyon en plan devlopman stratezik ki priyoritiz en krwasans ekonomi enklisiv, en sistenm ledikasyon byen striktire e avanse, e en sistenm lasante ki vyab e efikas. Anmezir ki eleksyon 2025 i aprose, i enportan pour note ki mezir sikse en nasyon pa toultan dan son larises, me plito dan byennet son pep. Nou nepli kapab kontinyen aksepte bann fo promes e sanzman artifisyel. Nou pei i bezwen en reform striktirel ki adres tou nou bann defi e asire ki tou Seselwa i partaz nou prosperite konman en nasyon e asire ki nou kree en sosyete kot personn pa reste deryer. Frer e ser Seselwa, les mwan kontinyen abord sa size lapovrete isi Sesel. Sa size lapovrete pa zis en persepsyon, i en keksoz ki reel. Pa les nou ganny anbete avek bann Manm Lasanble ki kontinyen dir nou sa i en persepsyon. Lo en baz toulezour, nou tann leokri nou bann frer ek nou bann ser Seselwa. Bann ki lo minimum wage avek en saler dan plis ki 7000 roupi. Kote priyorite i ete? Eski zot utilities, zot delo, zot elektrik, manze pour donn zot zanfan, pour pey zot rent, pour pey internet, pour anvoy zot zanfan, akoz zot zanfan pe al lekol, lekel ki priyorite? Napa okenn priyorite. Lavi i senpleman dir. Lavi i senpleman difisil. Me par kont, ki nou war? Ozordi gouvernman LDS, kot nou bann frer ek nou bann ser pe sey aziste pour aziste zot lavi atraver en pti biznes kelkonk, ki nou war lotorite i vin an zwe. Kot nou bann frer ek nou ser i kontinyen soufer, zot pa kapab aziste zot lavi. Ki zot oule? Nou bann frer ek nou ser i vole? Non. Oubyen, dan sa sirkonstans kot zot devret met divan anba lezel nou frer ek nou ser? Non, zot pez zot ater. Frer ek ser Seselwa, nou dan SUM, nou konn zot soufrans. Nou konn tou bann ki'n vin kot ver nou pour en led kelkonk. Nou'n konnen ki mannyer nou'n adres sa sitiasyon. Nou'n santi zot douler. Isi dan SUM, nou konnen ki lapovrete i en keksoz ki reel. Non, zot pa oke. Nou bezwen zwenn sa leadership SUM anba dirizan Msye Marco Francis, ki konpran ki mannyer nou pou retir zot e lepep Seselwa dan sa gro problenm lamizer nwar. Mon pa krwar ki LDS i annan okenn move ki zot kapab fer pour ed sa pep. Les mon dir zot, ozordi dan nou bann door to door ki nou fer, nou war ki lapovrete nepli 40%. Nou asire ki lapovrete Sesel ozordi i par lao 60%. Nou vwar dan nou bann door to door kantite fanmir pa pe kapab met de bout ansanm pour sirviv. Sesel, nou zoli pei, i en pei ki ris, en pei avek bokou loportinite. Me ki nou pe war? Loportinite pe flot zis anler anler. Bann ki en pe dan fon, sa loportinite, sa larises pa pe ariv kot zot. Me nou dan SUM, nou annan plan, nou annan plan pour zot. Nou annan plan pour nou distribye sa larises ki Sesel in aporte pour nou, ki Bondye in donn sa pep. Me nou dan SUM, ozordi nou realize ki sa larises pe ariv zis kot serten dimoun. Alors fer nou garanti ek nou plan reform ki isi kot SUM i annan. Sa reform pa pou zis pas anler anler, sa reform pou ariv kot zot, mon bann frer ek ser Seselwa. Fer nou konfyans. Fer nou konfyans e fer nou konfyans ki napa en lot fason fer ki 2025, nou donn SUM sa sipor. Nou donn SUM sa sipor pour amelyor ou lavi konman en endividi, pour amelyor lavi ou zanfan, ki zot kapab epanouir, e nou, nou pou met divan dan zot lezel pour zot kapab anvol pli o. Fer konfyans SUM, fer konfyans sa tim SUM ki annan zot a ker pour fer sa sanzman 2025. Mersi e bonswar. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan sa lord swivan. Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. United Seychelles, US. Parti Laliberte, PL. Seychelles United Movement, SUM.